Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut nadamang dohot dainang, di minggu kuasimo de genition, jamita dihita, imana tarsurat di ulau ni apostel, biddu sia ayat sada ro di ayat onom. Songonoma tarsurat disi. Alai saitong dope diodam-odam si Saulus asup-asup doho pamunuon dopak sisian ni Tuhani. Ditopot ma situani malimi mangido surat madapoton aka parguruon na di huta Damaskus. Asa ihotanna jala buanonna tu Jerusalem bawa nang buru-buru pe. Nasa na jupangsa aka namangi huton agamai. Alai ujur ito ngadalan ibana, mardonokon huta Damaskus, topuma sumilam sodang sian gijang humaliang ibana. Jadi tinggang maibana tutano, dungi di begema suara nama dok tu ibana. Saulus, Saulus, boasa liliam muau, alai didok ibana ma. Isi doho Tuhan, jadi didok ibana, Yesus doau, nani leliammi. Akahitir jala tarhalomong ibana madok. Dia mabahenokku Tuhan dipangidoroham. Hatani Tuhan itu ibana. Hehe maho, bongoti mahutai, disima pabuau tuho sibahenommu. Ido yang go sahat ni hatai. Horas madihita saluhut nadamang dainang, di bagasan mingguon, nagabi ojahan ni mingguta, ima, parjupaan doho Tuhan Yesus makorhon hai baruon. Damang dainang, tung masay maol situtudo na niadupan niya kana porsea na parjolo. Say diodam, dilului, dilele jala ditakupi doaka si Huton Kristusi. Dung ditakup dibuah musema mula tu Jerusalem. Asa disuada honaka naporsiaima Kristusi. Dia kena tertakup alaidang olo masuada hon Kristusi diuhum mate ma. Ima na diguari mate martir. Songon namasa tu si Stefanus. Jala adong ma sahala namar guar Saulus. Ia guari sarupa tu Raja Saul. Nama rastuan na sinakapan. Manang di bahasa Indonesia didok yang diinginkan. Halak Jahudi do ibana sian hutana di Tarsus. Ia Tarsus sada huta di luar Kilikia. Ibana marga Benjamin do. Nasatia tuha Jahudion. Sahalak namalo berpendidikan do ibana. Namangatusi uhum doho pangatusion ni Jahudion. Sikola di Jerusalem, jala namar guru tu si Gamaliel. Sahalak nasangap di halak Parise hatihai. Ia pamatang ni si Saulus dang pola tibbo. Holan 135 cm do. Ido bahe di guari sahala panurak kuno ibana, Homo tricubitalis. Astuanna, jolma toluhasta. Manang sahasta gajangna 45 cm. Berarti hira-hira mar 135 cm do yang guibana. Alay tung masay mawas do ibana. Madalaton pangatusyon na. Jala disyalani. Dilele ibana do. Jala dipasikor-sikor ibana. Aka si Huton Kristusi. Disyalah maolon na niadupan niya kasisiad doho na porsyay. Gabi marserak do nasida. Jala mga lului inganan partabunian. Sada inganan parserahani ima Damaskus. Diod-dihod doa kana porsiai di huta Damaskus.
Jalabui na sida marbarita nauli di luati. Alai dang denggan rohani si Saulus ubegi barita na dinggan akan porsiai di Damaskus. Jala disakapi ibana ma naing tu Damaskus, mangulahon ulaw nai. Dipangido masurat sian akka situani malim. Surati nagabe legalitas, lahu mangalili mamunu ganup nasa akka si huton Kristusi. Di pardalanan madonokon huta Damaskusima, dipakulingi Tuhan Yesus ibana, marhiti to puma sumilam sodang siya gijang humaliang ibana. Tinggang do si Saulus yan hudana. Jala dibigi mahata na madok. Saulus, Saulus, buasa liliam muaw. Dialusi si Saulus do hatai marhiti sukus-sukun. Isi doho Tuhan. Dialusi hatai ma. Jesus doaw na nililiam mi. Akahitr jala tarhalomong do si Saulus madok. Dia mabahenok ku Tuhan dipangido roham. Hata ni Tuhan itu ibana. Hehe maho, bongo ti mahutai, disima pabuaw kutuho si bahenommu. Damang dainang, songonima hajahaton ni si Saulus. Alaidung jupang jala dipakulingi Tuhani ibana. Pitormu bado ibana. Songod dia do hajahatot tadi sialani dosai. Jala songod dia perjumpaat tadoh Tuhan Yesus. Manang na adong dosian hita madok, dang rodo pe Jesus pajupahod dirina tuaw. Jala songod dia musehamu baun na masa di hita, dung pajupa dohot Tuhan Yesusi. Damang dainang, nalaho mga lusi suku-suku ni, tatangihom majolo sa dasarito na maripolaon. Adong sahala ruas ni Huria, na pola piga-piga tiki dang robe tu para mingguan. Dang diboto aha manang dia alana. Disada tiki Roma pangula ni Huria manopot ibana tu bagasna. Jala disukum ma. Buasa dak kiabe nasida tu para mingguan. Dia lusi ruas ni Huria ima. Saliling marminggu au. Dang dapo tau hadamion. Huida di para mingguan ni. Aka dong aku pe. Dang nagabi mu banguluna. Ay say hupamanat maaka dongaki. Najujo pahata-hata dongan na. Borha tu parmingguan. Jala mula siar parmingguan. Diula kodo muse pahata-hata dongan na. Huida muse dongaku. Na kebetulan tetanggaku. Adorang soborha tu gereja. Merbadai na sida saripe. Alay tong donian di haringgason tu parmingguan. Mulak sian parmingguan ni. Pos dorohaku. Molo mulak tu jabuan non. Dang bigiok ku beda gutur tetanggaki. Ay nung ngamarid dian non mamuji Tuhani ibana di gereja. Nung ngamartangi ang manesa dosana. Nung ngamanangihob barita nauli. Jala nung nga dipasu-pasu. Ibana ninna rohakku. Hape dang sahak dope tu jabu. Di alaman ni jabu na dope nasida. Nunga dipuka muse perbedayun. Jala masuk nasida turod de peduahun. Huripu dosai sarrode nasida na berbedai. Asing siani amang. Tung masay gudang nai nian nama bayan lakakku borat rotu parmingguan. Ninna ibana. Ido ate. Ninna pangula ni Huriai mangalusi. Songonom may. Ninna pangula ni Huriai mamuse. Roma hamu. Unang maala ni Jolma. Jala ala naing marnida pabahen ni Jolma. Roma hamu di bagasan sadani roha. Asa pajupa dohot Tuhani. Aida ngalani Jolma hita marhuria. Alai alani Tuhanido. Ninna pangula ni Huriai tu ibana. Songgok marohana.
jala dioloi mahata ni pangula ni huriai. Siani ringgas maibana mangadu tu parmingguan. Di bagasan sada sakap asa pajupa jala mangado pakod de batak. Lam leling lam gadda masih holna tu parmingguan. Lam gadda uas dohok malena mamuji de batak. Lam uas sanibana di hatani de batak. Jala sihol rohana martangiang tu de batak. Dohok mamuse ibana lam turinggasna mangula kolong dohok dame di bagasang ngoluna. Damang dainang marhiti sarito na maripolai boto otama di bagasan parmingguo do parjupaan niya kahuriai dohok Tuhani. Ay di bagasan parmingguan do marsaor akana porsyai dohok Tuhan Yesus. Di bagasan pamujion tangiang hata ni debata dohot pasu-pasuna. Melotung peragam namasa di bagasa kuria, songoninang namasa di bagasa ngulu ni nakana porsiai. Sasitongna dang boy manang aha pe sidalian asaw nang rotu parsauran na badiay. Ay ragam do na niyadupan ni Tuhan Yesus. Ragam na niyadupan niya kasisean. Songoni nang niyadupan ni Huria si Huton Kristus na parjoloy. Alay ragampe na niyadupan ni Tuhan Yesus. Totong do dituhu iba na silang tay. Sahat tunamate di dolo Golgata. Ragampe na niyadupan ni Sisyani. Danggabi mabir na sida marbarita na uli. Sahat tunamate martir si Stefanus. Ragampe na niyadupan ni Huria na parjoloy. Dia kaodam-odam, dohot aka uhuman, totong na sida patupahok kolong, jalama baritahon barita naulii, sahat tu hita sadariyomma baritanay. Damang dainang, songonima pakorhon parjupaan ni na porsea di Jesus Kristus. Makorhon ha porseaon na mamulid di diri ni si Saulus. Ditangihod dohatan ni Tuhan Yesus, jala diulahon ibana. Tutudang dia tusi si Saulus hata ni Tuhan Yesus. Alay diulahon ibana do. Laos disukku ni ibana. Aha do nalaho si bahenonna. Aha do nalaho si ulahononna. Songoniman yanak kana porsiai, disukum matuhatai, aha donalaho siulahonota, ho Bartulomo ni roha ni Tuhani di bagasan parngulwota. Damang dainang, dung porsea si Saulus, jala diulahon lomo ni roha ni Tuhan Yesus. Ipe asaga bilang mangatu si ibana disakap ni Tuhani. Mubado si Saulus yan harobionna tuhai baruon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Guarna sian si Saulus gabe si Paulus. Sian Saul namarlapatan na sinakapan gabe Paul namarlapatan pedek manang mekmet. Mangihuton pajawon ni hatarom. Tadana dang na di bagasan huaso gonggoman ni Haja Hudio bebana. Alay nunga dohot ibana marbarita na uli tuluat di duru ni Jerusalem. Termasuk ma tuluat na ginonggoman ni halak Rom. Muba jala ibarudo ngulu ni si Paulus. Sian na mga lili jala na masuguhon na kana porsea. Muba gabi sa halak na porsea. Jala makaholongi Jesus na ni haporsiaon nay. Naung nililian na nasailaon. Siyan na mga bati barita nauli. Gabi parbarita nauli ibana. Siyan na marsakap pamatehon haporsiaw di Jesus. Muba gabi panguluhon jala pahebakon akan haporsiaw ni. Asa luhut na porsea di Jesus Kristus.
songo dia hita damang dainang, naung pajupa do hita doho Tuhan Yesus, tu dia dodo pak ni pakorhon ni haju jupata doho Tuhan Yesusi, di bagasan mingguon, di guari do mingguta kuasimo do geniti, namar lapatan songon poso-poso na baru tubuh, na uasa di susuna tama, pasu-pasu nasihat Tuhani, songon susuna tama, nagabe bona ni hanguluan ni partodion dia kajolma, lumobi dia kana porsea. Uasa dohita di pasu-pasuna, di hatana, parsaurata do Tuhani, marhiti pujian doho tangiang, uasa dohita mangulahon na dinggan, uasa dohita patu paholong doho dami nang las ni roha, molodang uasa do pehita damang dainang disaluhut nai, sotung do, natutup do perohatta majakon parjupaat ta doho Tuhani, songon poso-poso na baru tubui, las rohana molo pajupa doho natoras na ina, jala marsigatung tu natoras na do ngoluna. Songoni mahita dipangido, asa las marohatta majakon parjupaat ta doho Tuhan Yesusi, jala marsigatung tu ibana. Yesus do padan nai barui, jala ganu parjupaat dohot ibana, makorhon hai baruon dingoluna. Ibaruma haporsiauta, ibaruma parangeta, ibaru nang pakobasiota di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Selamat minggu kuasimu degeniti, Tuhan debata nama masu hita saluhutna. Amin.